Alors nous y voilà. Giro, comment ça va? Ça va bien? Très bien, oui. Alors aujourd'hui, qu'est-ce que nous allons préparer? Nous allons préparer le dessert de Noël. En France, c'est une bûche de Noël. 今日は、ビュッシュドノエル、フランスのクリスマスのデザートですね。 Voilà. はい。 Alors pour faire la bûche de Noël, はい。 on va la faire simple aujourd'hui, la bûche de Noël. Facile. 今日は簡単に家でも作れるようにやっていきたいと思います。は Alors il y a quand même 3 préparations à い。 faire. 3つ準備していきます。 En premier, la génoise. スポンジジェノワーズを作ります。これがその材料です Voilà, du ね。 sucre, des œufs, de la farine. はい。 Une crème au beurre au chocolat. Voilà, alors du romarin, du beurre, Aïe. du sucre glace Aïe. et du chocolat. 少し香りを入れるのに、 Voilà. ローズマリーを今日は入れていきたいと思います。 Et un peu de cacao en poudre. はい、これはココアパウダーですね。 Voilà, et ensuite, dessus notre bûche de Noël, Aïe. pour la décorer, on va faire une ganache. はい、クリーム、生クリームとチョコですね。は Et い。 après, avec les fraises, on fera la décoration. Voilà, はい。 on est prêt pour la bûche de Noël. はい。 Alors on y va en じゃあ cuisine. 作っていきましょう。 C'est parti. はい、行きましょう。レッツゴー。いや Alors nous voici en cuisine. ー。はい。 Et nous allons préparer en premier un sirop. Et on va le faire chauffer. Aïe. Et à la fin, on ajoutera le calme. これシロップを一回沸かしてから最後にカルーアミルク入れていきます。 Dans le sirop, on va mettre le Kahlua. はい、カルーアミルク。 Et maintenant, nous allons commencer la préparation de la génoise. スポンジを作っていきます。 Voilà, alors on prend les œufs et on les casse un par un. はい、じゃあ卵一つ入れ On vérifie はい。 hein, s'ils ne sont そう pas ですね、ちょっと良くない abîmés. やつもあるんで確認しながら一個ずつ入れていき Hein, ま des す。はい。 fois, il arrive que les œufs はい。 sont un peu vieux はい et 香りもいいですね。大丈夫ですね。はい。じゃあ砂糖と卵を混ぜていきます。 très important Aïe. de remuer tout de suite, bien mélanger, Aïe. parce que sinon les jaunes d'œufs avec le sucre, ça se cristallise. Voilà, et maintenant, là, une fois qu'on a bien mélangé, Aïe. on va aller le faire cuire au bain-marie. Voilà, à peu près pendant 15 minutes. Ça va devenir tout blanc. Alors on utilise les deux mains parce qu'on est fatigué là. あ、すごいもったりとしてきました。 Voilà, là on est à 5 minutes. Ça va être la préparation du biscuit, hein? Aïe. La génoise. はい、 génoise. ジェノワーズね。はい。手で家であるね、それそうですね。はい。それでも OK です。もっと簡単簡ね。単ですね。もう疲れないでずっとキーその機械はうちがないです。はい。すべてこれしかない。ねやります。はい。あ、見えてきました。わ、もったり、もう少し、もう少し。 Un petit peu à nouveau molassan. はい。 Hein? はい。今10分。あと5分。あ、疲れますね、5分ね。これは2人でやった方がいいですね。リレーみたいの。はい。ね走る時の。はい。バトンタッチ。はい。Voilà, ça c'est. Voilà, comme ça, c'est très bien. Alors ensuite, on va mettre la farine. 粉ですね。粉を。Et on va mettre tout doucement. Hein. はい。 Voilà. Le beurre fondu. はい。さっき溶かしたバターをゆっくりとですね。ロール状にするために薄く流し込んでいきます。 On a préchauffé le four à 180. Heureusement. はい。はい。 Voilà, 180, 20 minutes. 180度で20分入れていきます。はい。どうですか。 Est-ce que- Ah, très bien. はい。 Un peu moelleux. はい。 Voilà, notre génoise. はい。じゃあジェノワーズスポンジできましたんで焼き上がりました。 On va imbiber avec notre sirop. アンビベします。染み込ませる感じですね。シロップを。 Voilà, on veut beaucoup de sirop. Hein. はい。Faut bien imbiber.
Voilà, et alors maintenant, はい ce qu'on va faire, はい avec un torchon humide, on va le poser dessus comme ça. 乾かないように On va rouler ロールしていきます。あったかい間に et on va le mettre au frigo. この濡れタオルを入れてロールにしたまんま、冷蔵庫に寝かせるんですね。 Des casseroles. はい Voilà, au frigo. Et aujourd'hui, on utilise du chocolat 74%. Nanaju, on passe. 70はいビターチョコの方がいいですね。 Bitter choco gay. ビターチョコ Voilà. はい On prend le romarin. Et ça, on va le faire fondre au bain-marie. はい、じゃあ、湯煎でこのチョコを溶かしていきますはい Et dans la casserole, on met un petit はい papier comme あ ça. ー湯煎するときは下にちょっとカビか網か何か引いてもらった方がいいと思います Pour bien garder les parfums du romarin, le feu tout doucement. Alors, on va Ah, continuer avec notre crème au beurre. はいじゃあ、バタークリームを作っていきます Donc, il nous faut 150 grammes de beurre. フルポマードですね150 grammes. はい On met ça dans un bol はいちょっと et avec un fouet. Alors, on peut prendre la casserole de bain-marie qui est chaude avec le chocolat. ローズマリーを取り出すためにはいこしていきます Voilà, on récupère bien hein, tout le chocolat はい et on mélange délicatement ゆっくりと優しく混ぜてい le きます beurre avec le chocolat. はい中に濡れタオルを挟んだんで Délicatement. ゆっくりと Et là, on met la crème au beurre. はい綺麗に均等に薄く伸ばしていってください Alors, même si c'est un peu cassé, c'est pas grave. Hein. 少し壊れてますけど心配いりません Ce sera dans la cale. はい全然大丈夫です Voilà. はいじゃあ、クリームを伸ばしたら巻いていきます Voilà. Et on va la mettre comme あ ça 来ましたね au frigo. Voilà, la crème. Alors, ça, c'est une crème chantilly pour la décoration. はい On va la laisser sur le côté. Et alors, avec nos fraises, はい今日はいちごを飾りに使います c'est les petits Pères Noël. あーちっちゃいサンタさん帽子 Le bonnet. できました Et maintenant, la préparation de la ganache. 890度ぐらいになればいいと思いますチョコの方に温めたクリームを入れて Et on laisse comme ça. ゆっくり Voilà, si le chocolat n'est pas fondu, Ah, on est-ce qu'on peut faire chauffer un peu encore au bain-marie. 綺麗ですね光ってますねじゃあ端っこ取ったやつを dessus. 切っ Et ça, はい枝の Ça, j'ai pas mangé. ですね voilà, comme ça. Et là, on va faire, parce que c'est un arbre, 木の肌ですねの感じにします et on va la mettre comme ça au frigo. はい Voilà, alors notre bûche a bien refroidi. On va la décorer. はいデコラシオン On met deux Père Noël comme ça, l'un à côté de l'autre. Un petit sapin de Noël はい et un deuxième sapin de Noël. Voilà. はい Alors, comme c'est l'hiver, il neige. Voilà, クリスマスですね la bûche de Noël. はいビシュドノエル完成です Et voilà, Christmas, Noël est arrivé. 今日は特別のゲスト、そのクリスマスディナーのために呼びました。その方はこちらにいます。Bonjour, comment ça va? エッフェル塔
It's the most wonderful time of year. はい、今日はクリスマスですからね、シャンパンにはちょっとね、音を出してもいいですか。オッケーオッケーオッケー。アトション、アトション、2、1、バー。It's the only time. サンテクリスマス。サンテクリスマス。メリークリスマス。メリークリスマス。いただきます。いただきます。 Gather 今日でもファミリーの中に入れてもらって、本当申し訳ありませんだ三つを。じゃあ、1個目の皿持っていきますね。はい、今日はね、家庭用の料理ですね。家庭用の前菜やって、メインを食べて、で、最後はデザート。ね、はい。楽しみ。最初の料理、今、取ります。はい。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。いい香り、すごいいい香り。ありがとうございます。東京の鳥です。東京のブランド鳥、東京シャモになってます。心臓、肝臓、肺があります。せーの。心臓、肝臓、はいはいはい。心臓、肝臓、はいはいはい。ありがとうございます。It's the only time of year the reindeer fly. You can't see them on their sleigh ride across the sky. Gather all your La friends bûche de around. Noël. It's the only time of year the whole wide world turns upside down. パパメルティポック。 Light a fire S'il vous plaît. and we'll toast the night away because Christmas is coming. Christmas is coming. Christmas is coming away. 楽しいクリスマスディナーいかがでしたか。これ以上の幸せはございませんだ三つを。じゃあ皆さんメリークリスマス。この YouTube チャンネルは like して登録してコメントしてください。サンテありがとうございます。メリークリスマス。ありがとうございます。いただきます。メリークリスマス。メリークリスマス。Shepherds quake at the sight, glories stream from heaven afar, heavenly hosts sing Alleluia, Christ the Savior is